Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi, Sappo. Ya, ketemu lagi. Iya, ketemu lagi. Ya, sibawa Coda. Iya. Iye de, maelo ka mabbasa Ugi di. Mabbasa Ugi ki. Ya, coba-coba. Coba-coba sih. Engka lo dibahas ye. Nasaba engka sawe de engkalinga viral di. Aga namboro. Aro de makkelongi. Astagfirullah. Na tau Ugi apa ye? Oh. Anu de odi dipona. Iya. Astaga. Aga ni ko apa ceritana di? De sedih issengi. Heeh. Karena tak ada alasanna. Iya. Makkeda de kero, makkeda Sulawesi sedang tidak baik-baik saja. Iya, iya. Kena kena kero makkeda. Oh, kena? Kena, kena ke makkeda Sulawesi sedang tidak baik-baik saja karena beredarnya, kiro elongnya. Ya, lagu-lagu yang bisa merusak, ya, apa namanya? Karakter, moral. Karakter anak-anak, kita sebagai orang Bugis. Heeh. Kencadi. Ya, makencang. Wae, magana ro kira-kira ro. Ega paling pappada dita. Pura wita denre. Na engka toga ande komengi maki maddampe-dampe tanya makkeda lo dipaggurui. Nasaba lo trendi cover o. Iya. Ternyata tanya koi monro. Iya, jadi diteppu anu nonro na, Pak. Cukuni pada disse magello gara iro napodega. Ya, de betul, de betul. Iya. Sedih, stable, de betul, sappai. Sappa denre uruntu, ternyata makkunrai, makkunrai memeng. Oh. Na ba asenna ro. Na racing elonge. Ya, ero, ero do. Hai, ko mappakuro sappo. Iyo, ko makaja, makaja metto. Iya, di. Maressa, maressa metto. Iya. Jadi, ai lo, maelo ki bahas ye persoalan moral, ampe kedo sappo. Deh, sudah. Ya, nasaba makkukue di tana yang penting treni, dega urusan. Iya, bawe na. Iya. Pasane rumah kelongi dipomaneng anu masagalae. Wah. Agi makkoro coda. Ya, itu ro sedding ro jadi anu ro, Pak. Heeh. Kemenangi dipau. Iya. Dipomaneng. Namo anu de wedding dipau. Iya, iro. Dere kena anu. Selana wena, mungkin istilahnya bagi mereka, makkeda, iya, sesama dewasa ni nase. Heeh. Itu nama gaga, tapi iya, iya, iya. Korodo makkeda mega mengkalinga anak-anak tu mato mengkalinga maneng. Weh, katona tana napake toni ro saunge. Iya. Ko dari pribadi bawa ka apa ko naro? Iya, iya, iya. Eko orang-orang dewasa ceritana. Heeh. Nulle dengkalingai. Iya. Nulle tidak jadi masalah, Pak. Nulle mo kontrol ke ngalena. Masa. Tapi ni ko anak-anak. Kalau lo toba. Kalau lo anak-anak, kayak ini kalau lo matu, tapi maksudnya. Kalau lo tak gitu. Utamanya yang masih labil lah. Iya. Mengkalinga apa kerodo. Yang umur-umur SMP kelas 3 di. Iya, iya. Kelas 3 sampai ke atas SMA. Ini apa? Tak pernah cobangi makanya. Tak pernah ke dikuro. Lo aku cobai. Magani. Iya deh. Idi manu matone tapi ba, maladde ni jero lewat batas ni wasero. Ya, sebenarnya. Deh. Apa kerodo? Nah, dia ini si cocok yang ada tak cerita. Dia apa, Pak Faisal? Sokkuna ada ta idi ka matanre, matanre nuna pangkukengi deh. Iya, iya, iya. Ya, ampe ke dia melade dia anu ne, tapi ternyata pada-pada ki Ugi e. Iya. Selana wena, tanya reke makkeda idi magello anutta de. Iya. Selana pada-pada ki reke. Ero babi anutta makkeda masing-masing ro tau engka maneng ke biasa anu makonjana. Cuma majata na ko dipalebbai ko di anu e, media sosial e. Degaga itu karena memang ero de anu, di rupa tau makkeda tidak luput dari kesalahan dan dosa, mesti pakai buki dosa. Bah. Pasti cuma makkeda di singa le tak salah disadari pagatti, makku salah tu rupa. Ya, Pak, nambah tette moto hatta. Nah, makko ko Pak beri salah pedih gas. Iya, gas. Oh, de tu akkeda, oke gas, oke gas, de to kasi. De tapi di pudita. Oh, di opo, oh, ada apa ini siapa? Jadi, sappo-sappo engka di saliwenna Sulawesi, menurutta ero di, magello maro, aro engka ta makkelong, nopo maneng anu masagalai di wedding ripau. Iya ko engka, akko memuki sappo. Pak de seddi diwissengi. Ko idi, de seddi nama makessing di. Ya, de sedding tidak sesuai lah. Iya. De seddi nanu napa kerodo anu. Ah, nama akkunre apa ye? Iya. De tu kasi watta puasa de. Cuma makkunre tadi yang kelima kelong. Tapi iyaro do anu de, artinya pedidi ba lesu de. Iya. Makkoro kopang. Ko bagi ya maka, tennapodo ceritana makkeda, iya, sadari ni lena. Iya, makkeda, tennapodo lah. Nulle magello ki bagi alena, tapi disampaikan ke untuk di, iya, ya, anu to mega, selana tidak sesuai dari kena magello we. Iya, kan? Iya, iya, iya. Supaya lebih, asenna, lebih megangi rekeng anu majana na magello. Iya, iya. Na wedding muka papiraliki na tamangkeki makkoro di. Iya. Tapi selana makkeda koe, anunna, hana ceritana ko. Iya. Makkero pole mappakero de, makale to mengkali. Oh, ba. Tapi kalau untuk dipublikasikan, iya, ni, selana. Padahal ini, nah. Iya, det nulle, det tiga we larangana makkeda no. Iya. Cuma selana, wah. De, engka mo, engka pengaruh negatif, ya, lokal ni nana, nasaba negatifna. Iro di TikTok de, nakala umuruna, engka umuruna anak. Ya. Sande de semua. Nana naik cuy-cuy re bawang. Wah, de, nulle tu de seddi tu makkelo tu mappakero. Iya. De gaga. Anak ni se de paham. De paham maki pele diasengi. Awe. Tapi tak butuh sedih ati tahu dengkelingannya ro, oke we, ugi sih. Ya, ya pura, biasa pura engkalinga. Kira-kira lo adalah salah anu cocok. Iya, iya, iya. Apa ceramah ke sampai kami makkeda, iya, iya, iya. Iro do makkunrai de, de napake asana, de najilbab, de naga. Iya. Penghuni neraka ni, magani. Kebetulan kan anak-anak mengkalinga nulle lisi di bolana makkeda wi. Anak-anak, idi ma penghuni neraka ki. De najilbab de. De najilbab de, pake anu. De na salah tapi agak-agak kasar cedde de kelinga. Iya. Selana. De nengkalinga manengi. Iya. Nah, kalau dipikir secara anu, iga lo, iga ke salah no carita na. Ah, iya. Iyarna po diase, ternyata no salah. Apa? Kami itu sedih anu, kari kami itu di. Kakak. Ya. Tapi anak-anak mengkalingai. Diga istilah ro. Diga istilah tu pada naik de. Iya. Maka dia tak ada pau na putu dia, ada pahar ke maka apa le. Napoi apa kecece di mana? Padahal ko kiri boleh de to, anu molo ma aga tu sembarang de, de najilbab idi mani bawa, ya, Pak, kamu tu laleng pola. Istilah makkeda, de na salir na pona naik. Iya. Tapi tidak sesuai dengan tempatnya. Lana, tanya po wettunna, na poyero. Wedding we na poyero diase, tapi engka mopa saya anunna sambunganna. Ya, ero do. Ya, apa nana na terima mentah-mentah. Ya, jadi istilah makkeda no di ini kelis tengah-tengah bawa. Aja mesti tengah-tengah, pa fully. Deh. Papada ke den ro de kapero de anu de. Heeh. Elong-elong ya makkeda koe. Iya. Bangsana rekeng ko pedidi mengkalinga. Coba cawa miki ba. Iya, ba cawa ki bawa nulle man makui mappakero pale. Iya. Tapi ko anak-anak mengkalinga ne lotoi, ai mengati ketettei. Ba. Akhirnya, agi jadi orang jaraka ketemu tamu. Iya. Mappewa sih. Ba. Pakai itu istilahnya biasa deh. Pakai ada pakai siri kan ya. Iya. Pakai siri tuh ada pan. Nah, kada sih makin pakai ketemu tamu. Ba. Nah, lisu nana semarna poma. Iya, iya. Noko ka, apa kere apa kue? Heeh. Ah, lengi na pelattu nana, kacau ni. Bah, kacau. Iro masakana ro. Biasa di dia ke dia, biasa gitu mi. Aja ma si makkaroda. Iya. Asona aja ma bicara macam meng. Deh, riolo tu. Dipeppe timu, si wadi pesse ladang di. Lade. Wah, kata istilah tadi apa kere kedor makede. Iya. Mabbicara rota maka dia akhir ki cemme tai akhir tenyitu. Iya. Anu. Arti kiasa. Nah, nah, di. Iya. Idi mito memang ippo biasa. Iya, mako ko de gaga. Iya. Santai-santai. Perkembangan zaman. Iya, di. Pergaulannya bebas ladde. Tapi loki maga we sebenarna nasaba, istilahna. Pekko-pekko carana supaya weddingngi dihindar, na makurang mengka kata-kata makkoro, Pak. Iya. Asal makkeda metto sedding Nabitta makkeda di akhir zaman matu. Heeh. Mappakkumetoni ro do. Bah. Kadangnge de. Ah, iya, iya. Lana, ya, pakkero. Heeh, dihadapi reke bawa sambil carikan solusi. Ah, iya. De tu reke na de makkeda dap, makkeda pura metto makkeda Nabitta. Biarkan saja. Wah. Ah, de to. Makkero sapara solusi supaya magello-gello na mati, Pak. Kamu tu penyelesaian na Pak Guru aki. Bangka, ah. Keto, semua ko ke Pak, lo bana terima menteri. Ah, kasih no terima menteri. Tapi keto nama Pak Guru matedde ati nama kede. Iya. Pakkoni tu na Nabitta betul makkeda. Kematu riolo sewa wettu mappakko tu. Oh, oh, oh. Jadi mu anu. Iya. Awe. Allah dipo. Allah dipo de tanya tosi ka pero do. Iya, maja tosi dipo bela. Mega tu tama ke makkukku aga de. Dewe magaga melo tabe, de na kada melo tabe. Biasa tona aga tama di purka runtu de, di ene. Asal na tama pabbulu minyak, istilahna. De na kena. Oh, iya, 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 de reke nanu. Iya, de na kena. Tama bawang. Runtu kebaru-baru de. Siswaku apa? Tapi malah de mini be, iya. Beda, Pak. Iya, reke secara pribadi. Sempa mo pergi urapi 10, cedde bawang. Cedde bawang urapi. Buku ana makkeda, de mi dicallaki kong ketamu. Heeh. Tu pole, bah. De noraki labe. Ah. De se makkeda sandeka anu perlu metoki mai bulalengi di munri makkeda kecadangan lalo ki romola. Iya, de nakkeda-keda dicallaki itu diaga tu. Heeh. Majami tande na callaki aja paku panannai liwai. Apalagi langsung tonlok dinung anuna. Tamue, oh, tejengi. Tapi ero makkeda, makkokkoe de. De ni kepagadasa makkuro. De na mega. Hampir de gaga napa. Tandena weddingnge na jepa, kenno na jepa toki kepanana makkokkoe de. Biasa ka dita kitu bawang. Weh, de ni lo. Soroki. Aku ko di itu di plek ketambai. Pede magani. Iya. Kaji pedi. Be poseran di pelis bi mero. Ya, istilahna, kalau sekali semakkeda ada perkembangan zaman. Iya. Tapi mungkin wedding mudi sapara solusi makkeda bekerja sama kira-kira. Iya. Di pada dianu rekeng, peko-peko cara. Pak, aku di, ya. Istilahna, berusaha mikir ke ba pedangin anak. Istilahna, lu makkeda melemah cuma apa kalau lu ko anu ko de pegana mi, ya disadari de meto, de meto ke gaga. Tapi nul ke digangka nure-nureta, kagatta. Setidakna purani dipidang, purani dianu makku metu. Iya. Apalah daya. Iya, yang penting aja macam Pak anu ngamet tu materu. Oh, dia ke Pak ko sidi pemudi pun makku metu berarti. Iya. Setidakna. Di topa. Ya. Kamu tu matu. Kamu tu matu. Selalu lepe tanggung jawab toni, iya. Pak. Istilah. Wih, hapur toni reki disampaikan, macam-macam. Tapi perlu tu dipaham makkeda. Dede metu gaga kita dampar langsung tu dapat jai. Oh, digaga. Butuh proses. Betul. Heeh. Ba. Kemana proses? Nah, dino direke makkeda nuna na pajana tu. Heeh. Ah, kecuali Pak Jakri ke makkeda maple ya anu mana mu. Iya. Kecuali damparang ini kebetulan metu lo na pajai. Damparang tu. Aga pi? Sikon tadi makkeda damparang na pajana tu. Iya. Coba toni kro. Iya, letos ceritanya ro. Heeh. Wah. Bapak e, den tu namanya juga ya kebiasaan kasi. Nah. Pappada ke lawan ide ceritana. Heeh. Selana makkeda malupu kita malupu. Iya. Ko biasana makkeda ko tette sikursi dianre. Oh. Maderita makkeda marsa dipo tette sana ke pa. Oco, oco, oco. Padahal dero. Iya. Pasani di misalna sebelum loro atau pura loro. Iya, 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 di magani padahal nulle de di mau diper tapi. Oh, iya. Berarti sedih mari, oh, ini manre lo ni maga. Heeh. Karena faktor kebiasaan. Bah. Susah memang di. Apa tu biasa susah. Apa tu biasa, kebiasaan makkeda. Heeh. Jadi kadang tengah bandi sana pun dicoba si setetes pun lo tutu ke mana tetes. Oh, bah. Dua. Heeh. Iya, namanya juga kebiasaan si dolar ke ceritana. Jadi iya. Butuh proses, kayak kan. Artinya lo dibiasakan nih. Iya, lo dibiasakan. Si, di pedang dolo. Ya, ada nomor ke. Ko de nulle pakai anu siki ampi kedo si dipake. Iya. Jana diteguri. Kan makalale metu tu nasedding. Maki, weh, masa mapako ka bawang. De? Ya, makkero. We, magello tak wite ro. Oh, acce toni. Iya. Pakkata ro? Apa kero we ceritana, makkeda iyaro do pengajarie de naseng makkeda kata-kata mi bawa di. Iya. Pakke moto dasa makkeda pappengajamang mekko. Lo makke tiga. Iya, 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 iya. Aga-aga reke dipigau. Karena nitiki nitu tu wede di. Iya. Oh, anu madeceng, anu magello, gangkana maccue. Oh iya, tanya bener ke makkeda, "Acegi ko, anu ki ko." Wena, kamu pedih di atinna tu wede. Pole tambah tong. Pole tambangi. Iya. Oh, pada ke lo ni, di rodo tu wede. Dina keni napigo-pigo anu. Iya. Tapi massahaba, isilongi si napigo majara siri. Siri ka seddi waccue. Iya. Siri ka seddi dewa anu. Anu, dari kayak gangkanna. Iya, iya, iya. Maccue ni. Bah. Aja na tuli makkeda penghuni neraka ko. Anu ko. Awe. Apa ada tadi gala letak kasi. Tenang-tenang mungkin yo. Iya, wah, kacau-kacau. Ya. Karena ada proses. Bah, ada proses. Engka to biasa witi, coda. Ku dioloku de. Ya. Ku dioloku. Tappo langsung meni gor dioloku nennoko nanae. Menurut ta idi rodo, sessu magerae pengadereng dega? Ya, dia tu meresa seddi tu jawab apa ya makkeda. Iya. Di perki urapi ya ero. Pada urapi. Cuma kalau kira-kira dari segi pendapat makkeda kayak kurang-kurang sopan tu seddi dita. Aja lo tu. Hui. Ayo. Kurang sopan tu ke dita. Sandi na makkeda de. Tapi dolo palo, kadolo tegur nanae. Kadi tu nama ga? Iya, ero. Iya, apa mekko-mekko tap langsung. Hei. Toni cedde ta, wah. Nulle ke anu to, sudah makkeda ada mabbicara lah. Iya. Ko to serta apa? Pecah kita itu makan itu de. Menre toni emosi. Ya. Tapi apa krodo, di sisi lain perlu to ki saling pengertian apa? Iya. Nulle ke idi dipahatto makkeda iyaro do rupa tau ka musim-musim itu. Jadi wajar to mappakkeroi. Iya. Jadi tapi na apa kerodo setelahna harus ki paling pengertian. Iya. Di pere-pere to ni ke musimna rodo idi de to dingi tepelasu malu atau ki mapella to ki. Iya. Bisa karakter na ngerti mapak meto. Iya ro. Tapi perlu to dibiasakan de na kero, Pak. Ko to le mengkalinga de nisseng ya gitu. Iya. Papa ada sedih, tersinggung sedih. Ya kami ini. Ya. Jangan sampai anu istilahna, naparengkalingaki lah. Ya, iya ro do. Ade, apa? Biasa tona. Maka jatuh kepala tau ko dijello langsung pakai gidi. Iya, ya, wasa ya, sakral wasa ya, iya. Manu memang cerita, iya. Wah. Tapi engka to pura wengkalinga. Maka seandainya dule capa ero do, wae, sukkuru, sukkuru ladde'ki. Pa makkeda, sininna rekeng koro kongkanu baja, manui. Iya. Makalale pappeneddinna, langsung gere napalisu di watakkalena, makkeda paccoba iya. Iya, iya. Selana naterima metoni, makkeda paccoba. Nure rekeng kesehatan salakku. Iya, iya. Nanungai apa kerodo, nalaki rekeng anu puang ede. Lellana kero, di rekeng digugur ka dosa. Oh, iya. Tapi idi, di ompes tadi lebih macam. Pai ditanya, idi kesina. Sedangkan sahabatna Nabi tanya to. Iya. Wih. Namanya manusia biasa, cuma apa kerodo. Anu kepentinna ba, makkeda. Perlu metro ke engka tau pas telinga ki ba. Bahas pa telinga. Pas lah nulle ke mau pergi apa kan telinga ku anu. Bah. Nulle ke menutup ya, astagfirullah, memang. Tapi mega to ma, pura dipakro deh. Aja to miti ki plena tambai. Tapi peko kira-kira ya, rumah. Iya, iya, iya. Iya, ro ke bahasa patalinga tu, de ni ser ke maka tete-tete. Weh, tika. Iya. Makkeda, lo mena ngati bace, supaya dia apa telinga kan. Merencana metto tu. Berarti kau, oh, lo metto, iya. Lo metto. Merencana tu, Pak. Ba. Kayak nunna. Idi, baik mau apa aku mana yang dega, aga. Tapi sedangkan tanah bitta iya deh, kupura tu baca deh, kayak dikasih tanya ki ustaz. Iya, iya, iya. Kalau ina na persilakangi sahabatna deh, napa aku he, idi. Tapi iya, tabe, idi. Kami tu sudah sempat wengkalinga. Iya. Makkeda aga e. Pa makkedawi, Nabitta napagguru mega seddi dia apa ko, tapi dia makkeda tongo de gala, selana. Eko engka pale mengkalinga makkeda salah, yarega cocok, engka pura dirapi tu kome-komemi. Iya, bara weddikki. Anu. Iya, Pak, makkeda gere mappakko, tapi idi biasa tana mappakko selana. Tabe idi. Budaya saliweng ka apa ye? Ba. Tapi ya de tu paham maka budaya politik ka. Ko iye de, puruan baca e, sudah, Nabitta koro, tak nama, tuna, anu, malibu de. Iya, iya. Napersilakangi sahabatna mabbicara, tapi de todi makkedai, mabbicara Nabitta, tappa napolo de tak gaga. Ya, ero do. Naseng. Tapi sappo-sappoku istilahna kue de makkeda, idi nulle diruntu mappakko, tapi ko engka pale diruntu laing engka iye de. Iya. Tadi mi. Ko memo. Pajakiri idi de, reke dirapi de diruntu. Iya. Pasti reke idi. Ba. Iya, meto barrapi ye de. Pun diruntu idi pau. Ba. Iya, sappo. Makkero sappo idi. Jadi apa kero do? Nulle istilahna. Dalam tu cappa'na makkeda, Iya, iya. Iya wissengi uruntu e de makkue. Supaya de masiri matu di munri. Iya. Nappa diterima toni reke makkeda, oh, iya ko memang ye. Tapi ko purani manu mappak-mappak kue de. Digaga leng selai ye de. Tama ku neraka. Digaga leng misalnya selai ye de. Iya. Nappa diruntui rodo, aga lo dipa makalalle sedding. Yang pate ja tos makkeda langsung muskai tauwe. Tama ku neraka. Deh. Apa de talena panitiana suruga e. Idi kasi bae. Yang penting pada diperkeale deh. Ya, iya, saling mengingatkan. Iya. Iya. De tu nana magaga. Idi anak maloloe. Misalnya engka to macua de, namo de macua, yang penting labo maki dolona, to melo tabe, tanya makkeda lo, aga sana dituhankan. Iya. De kasi dihargai mi ba. Iya, engka to biasa. Si wengkalinga reke dipaguru toka ceritana. Iya. Makkeda, iko ye sebenarna aga ko. Iya. Makkeda biasa pikir, agaro, agaro. Gangka nuruntu makkeda, iye toka, makkeda, iya, pahalemu toko, asipa toko. Iya. Pako de masipa tau tanya kutu tau. Oh, olokolo itu. Masipa olokolo, olokolo kutu. Istilahna lalimu ba tau sipa olokolo. Ya, istilahna kutu ko pale asipa toko. Iya. Nah, iyaro makkeda segi sipa-sipa tau sappo-sappoku di mata tiga pang. Matanre tu ilmuni, Pak, di sengana sappo. De, de, apa ko de tu cuma. Iya. Iya, sappo, no, makkeda puru Pak Guru, sappo, tapi Pak di sengana, na oh, saliwengi, Pak. Oh, matanre nale ini ya, aku Pak di seng agamana, sappo. De, de, tu sappo, Bapak Krodus celana. Engka maneng anunna. Le beliau. Perkelengi mariasa bahasa ni. Menemui aku kerja bahasa ni. Ko pakai sappo aman, aman. Tapi ko padiseng agama lena tosi sappo mariasa lah iya. Mega mau apa guruku ya itu. Tapi mega tu makkeda mana sudah awe sener itu pengadereng ini. Itu enak kada maga. Biasa toki tu pada siruntuki di. Iya, iya, pada siruntuki na mega tu tana. Wah, lo tak sebagai. Ya, ero anu. Wah. Tak mito kaya makuro. Mana istilah dia sedina. Iya, jangan sampai metu na medduki di gaga. Lewaki maga. Rasiki di arke manu. Iya. Tapi iro de enrika makkeda, itu sikir kepeng makkeda paddissengeng agama. Sebenarnya dewe ni matanre, de maga cuma. Iya. Makko kue de, idi mina pulei. Pak mega ni paccerama, mega ni rekena sete makkeda hadis berjalan. Iya. Iga pi? Wedding to ketona Abdul Somad, wedding to dianu. Iya, iya. Ahli hadis toni. Ketoni rekeng Adi Hidayat, Adi Hidayat di? Ya, Ustaz Adi Hidayat. Ustaz Adi Hidayat. Idi Ugi ede, ada Dasya Latif. Iya, iga pi? Ketoni istilah Dasya Latif make beleng-beleng. Beleng-beleng dong-dong, oh. Engka to seddi Ustaz Yusuf de. Ya, Ustaz Yusuf. Engka to Ustaz. Tapi rodo mak, ya, anu. Pura tu wengkalinga rekeng makkeda salati. Pero nasengngi beleng-beleng, tanya rekeng makkeda iyaro madongo-dongo mi. Iya. Iyaro artinna lena, pemahamanna makkeda. Anu nisseng majana jama matoi. Iya. Iyanaro daseng beleng-beleng naseng alena. Iya, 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 iya. Padisseng ki, oh, dena magello, iya maneng de. Dijamai. Bah. Denu matoi, iyaro naseng alena, tanya ki makkeda madongo-dongo. Macet tu, Bang. Iya. Iya. Yang penting ro pengadereng de, dena magaga dipagguru toi di sikola e. Dipagguru toi di bola e. Iya. Mappaguru tomatoanna di bolana ku lisu ni. Ya, ero do. Pak, tidak mungkin di itu tolong, aja mappaku, aja mappaku. Oh. Iya. Saling interaksi lah. Iya. Lah, nako de dipahaladei. Iya. Na, loki makkutana. Iya. Digadi sa makkutanai. Atau pelena kedi sa makkutana masiriki mage tebukkani apa? Ba. Pake maneng anu nekerodo. Iya. Idi Ugi ede siaremo passalereke isen Ustaz Yusuf. Keterke ceddi, Ustaz Jepri. Ih. Ja almarhum, almarhum. Oh iya, Ustaz Jepri rodo, almarhum Ustaz Erwin Jupri, ya, ero. Erwin Jupri, oh, de nakiawi tero. Baru terke nganu nero, wali waktu sedih lo. Oh, kalau to. Mengerti terke nganu nero. Lucu-lucu to. Iya, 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 iya. Anu rasanya lain setelah delangi anu, pas lama kada buser. Wuh. Punya nganu senior. Oh, de to pegang bini naga. De pegang. Allah. Punya nganu senior nah sama kede. Iya kan nah sama kede. Anu buser punya nganu senior. Wow. Sapa? Idi mah kumato e. Wah, bujang senior e. Magello, magello tu ita, magello tu ita. Iya. Anu to, intinna mega to tu makkeda, ka idi ko ki di sekolah mano de, atau ki di sekolah. Mega to tu siswa biasa tu diampara, diampara. Ih, diampara bawa ko. Iya. Ko diampara tandana masih diperhatikangi. Iya. Terus biasa ko nappa tauwe de. Makkeda iya kongkue guru tu macede gasa bana makkeda sehat itu. Heeh. Bah. Ini sehat nasi tu guru ta. Heeh. Tu lo macei digaga ke selatan, digaga ta. Perlu tu dissa pakai sehat mu de ga? Iya. Tapi ko sehat ke guru ta perlu disadari makkeda nulle kata ke mata salah. Iya, yang penting taleta, sedangkan gurutta tetap untuk macam mi ko alena, maki, oh, salah ka tu. Iya. Maka tu de tu gana banci nana. Istilah anu we, ka apa ka dodo? De, ne we ka pa napandang umur makkeda. De. Iye de maco, iye de manu. Iya. Tete ke mapaha narap, nanu, napaha tu nisseng. Iya. Siro. Ba. Cuma mappakkero idi masani di to malolo ide. Heeh. Nulle ke malada dipaha ne di, iya, iya, iya. Aja pasirisiwi. Istilahna nulle wedding mu dipadang. Iya. Tapi dibici iga, iya, yarega sappaki wettu supaya atau sipadoki, bah. Iya, aja mupu di tengah atau mega jadi masiri itu kasih nah. Masiri matoi, jadi perlu matoki merendah anu. Heeh. Ko perlu juga makkeda maddampeng-dampengi, Puang. Iya. Jadi urung uang kali mappakko, tapi awan mappakko. Makkeda paparkir ro anu cucu Nabi ro. Iya, iya. Ro ke majene de. Heeh. Pekko cerada ro dipadangi de anu. Iya, iya. Betul mato ye. Heeh. Lo manu to kasa di mengkalinga ro do. Wah, lo to tidak madan we mata manu. Bah. Sappani cara. Heeh. Gangka. Nerke makan pertandingan majene sedidi. Iya, iya. Bah. Nappa gili makkeda. Tawe, ite ke paling cocok jene ku kue de. Iya. Lo makkeda, idi naseng na cocok maneng muki ya to misala. Iya. Inaro ceritana. Heeh. Termasuk pappangajama makko to, bah, ceritana ya de. Iya. Pakkero. Heeh, pappada motore mettu di dalam masiji e, iya, sahabatna Nabi e. Ya, ero. Iya, cuma nacami ba tersinggung jadi nasuruh mana lo majenne mana bimeng. Ya, pakkero do. Lana, heeh, mana lah. Cuma, iya, tosi ya. Heeh. Tapi ya, to mirke pribadi ya, de. Iya. Ko sejarah na dirke wissengi. Heeh. Makkeda tosi reke ku iya maka koe malolo ka reke dese-dese ku pedat. Diuwaki pappangajai, iya, papparingerang. Heeh. Tapi ko tomatoatta reke pedangi anae, magi diki pappangajai, macam itu reke ngalena. Heeh. Ku idi papparingerang pa makalale ke pedeng kalinga. Ba. Makkeda wi anak-anak pangajari wi. Oh, nulle kayak makalale deng kelinga kapang. Ba. Jadi istilahnya ya, wani memang kede parengerangi wi. Ai. Apa kira-kira marasa matolena pa dolo motor. Kemana pejje? Tapi ini Iya, iya, iya. Ba, pasti takkalupa ki. Jadi makkuro de. Pappada matoro do de rilis sikipi madolo ero de elonge. Oh, iya, yang penting pada disseng alela ko iya makajja. Makajja de na magello. Emang kasih kapang ko dirubah-rubah ni li anunna, lirikna. Ni yawe wissa meto makkelo cedde, cuma sande anu manu elomu coba. Wah, itu dulu melo, Pak. Iya. Nulle make di pada anu tak di saliwa de. Iya. Tanya pada Ugi. Nulle make di de na pahangi. Tapi makassi meto tu tapakka make di nissa we maja. De, Pak. Biasa kada sen makro. Orang Bugis pasti paham ini. Iya. Ba. Wito-wito ni rumah kono orang Bugis pasti paham ini maka. Las meto ni. Wah. Las meto skru beda das ini. Iya. Itu, Pak. Manessa makkeda lesi de. Iya, cocok. Orang Bugis paham ini. Iya. Iya. Manessa makkeda viral ya sirodo. Yang penting sappo, tadampengki maraja, de nakkeda loki singgungi de. Iya, iya, pada, pada. Saling parengerangki make, oh, majai ya, iyo de, iya magello ya. Memang baru do disari-sari mi bawa sappo. Iya, itu siparengerang ki bawa. Siparengerang mi bawa. Jadi itu tu magaga pada Ugi ki na, magello ma tu ko ki saliweng. Weh, magello ta to Ugi ye deh. Magello ampi ki dona. Wah. Weh, perlu tu dianu ditulung aro. Iya. Ya lo, kawe komengi tapi menurut ka sedding. Iya. Sebenarnya menurut ki sedding. Iya. Pak ero do mana ke kero taccipi menre. Iya, asalna taccipi. Nah, to taccipi ki, iya, sappo. Orang ini taccipi ki tapi. Iya. Di mana tana kedeng keling kereba makro. Iya. Di itu mi badan maki. Iya, iya, disappa dia kak, digasa di taccipi apa ke. Wah, puasana ka ewe wan wae, di taccipi na to taccipi. Nulle makko to makkeda konro taccipi ne. Termasuk ni di. Tapi ya rodo. Iya. Mappakku metu kaparo, Pak. Biasa ke mabela. Iya. Makkulo taccipi ternyata pasti pausa na kita taccipi metoi. Iya. Di kota ki. Heeh. Kada ero taccipi lettu ningo. Iya. Wae wengkera biasa karo beccu-beccuku mappakkero make. Heeh. Taccipi harus piro to, macet toni. Taccipi aga. Iya, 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 iya. Lettu galu taccipi itu. Iya. Lettu di ko jadi. Heeh. Wah, kada lettu orang ke bawa ko ya di pasae de. Biasa lettu kono pa makkedanu. Padahal sekitar ko mi kasi ko ye de to dusu kono di awang. Taccipi, pocikke. Jadi pakkuni dolo deh sementara. Iya. Lo di dolo di papisu deh. Nah, iya. Wenni pema pesi sappo diseruntus sih. Tapi sebelumnya, jangan lupa like, comment, subscribe. Iya. Siapa tahu weddingi kasina menre toki, togi e. Deh. Karena napaki ede pemulaki sappo. Iya. Iya. Pemulaki, napaki mappammula, pammula. Mappammula. Iya. Sejak bulan puasa kemarin, baru sampai ini. Baru kali ini deh. Setelah bulan puasa baru kembali lagi ini. Kenapa ke manu pada apa dampung itu? Iya. Lo kadi dilempar kata-kata jadi ini. Deh. Sebelum ke Weh. Weh. Kata-kata. Kata-kata sih sappo. Usur asur gak. Weh. Dia kata-kata aku sendiri. Iya, pala. Sappo. Engka metto kata-kataku, narekko tega-tega ki engka, tega-tega ki monro, aja lalo tengera, aja lalo tallupai ampe kedoe. Nasaba itu ampe kedoe, iya tu tiwiki lo, maelo bahagia. Ah, betul, betul. Kan? Degaga bencitta. Ya. Pakongko benciki no magello ampe kedota, tanda tanya iya tu. Ya. Deh. Yang ucapan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.